Ini adalah pemandangan sehari-hari setiap awal musim tanam padi. Burung-burung itu dengan setia selalu mengikuti kemanapun Pak Tani membajak sawah. Sepertinya mereka sudah belajar. Kalau mengikuti pembajak sawah adalah cara paling mudah untuk mendapatkan makanan. Mereka akan memakan serangga-serangga kecil yang keluar ketika sawah dibajak. Tampak para burung putih ini tidak takut pada Pak Tani. Dengan nyaman mereka terus mengikuti Pak Tani dari dekat.